FC Flora peatreener Marko Lelov , räägime siin kolm päeva enne tähtsat mängu FC Levadiaga , igipõline rivaal , kõva konkurent aastate tagant , kui palju sa sellisele ajaloole nii-öelda mõtled ? Ausalt öeldes ega ei mõtlegi , kuigi ma nüüd siin käisin eile läbi eelmise aasta mängud , et kes oli nagu meie poolt koosseisus ja kus väljakute peal ja mis seisud jäid , et vaadata , kuidas nagu numbriliselt ja koosseisu poole pealt , et mis meile sobida nagu see aasta võiks , aga see ei ole ka nagu mingi määrav , et pigem ma keskendun ikkagi omadele mängijatele , kes on hetkel paremas vormis ja kes on võimelised head mängu tegema , et nendega ma kindlasti ka alustan . Kas see tuleb teistsugune mäng , selles mõttes , et kas vastase mängujoonis on teistsugune võrreldes Nõmme Kaljuga ? Jah , vastase mängujoonis on teistsugune , kuna Nõmme ikkagi rohkem keskendub pikkadele pallidele ja ütleme , ründajad , kes need maha võtavad ja töötavad edasi selle palli , siis Levadia pigem nagu otsib ka pikki palli , aga kaitseliini selja taha ja kiiruse peale , et see ongi see vahe , et nüüd me peame saama hakkama Levadia kiirete ründajatega . See , millest sa just rääkisid , oli eile nagu praktikas päris hästi näha , et kuidas seda edukalt teha , et selles mõttes oli see treeningmäng HIK-ga päris hea selline noh , kuidas öelda , katsumus meile . Jah , et sellise eesmärgiga me seal väljakul olime , et näha ära oma nõrgad nagu küljed , et kust nagu võiks vastane meid nagu ületada ja eile see tuli ka välja teisel poole , et esimene poolek me olime ikkagi kaitses väga-väga nagu koos ja kompaktselt ja proovisime lähtuda läbi kaitsemängu , siis me suutsime ikkagi luua sellise mängu , kus taga oli null ja tekkisid ka ees mõned võimalused . Aga teine poolek mängisime lahtisemalt ja proovisime loovamalt mängida ja vastasele ka väravaid lüüa , siis see tekitas ikkagi meile kaitseliini selja taha suure ruumi ja sellega meil tekkiski probleem , et me peame vältima Levadia mängus täpselt neid samu olukordi . oli see pigem nagu hea , et meeskond võib-olla väiksest sellisest rutiinist sellest Eesti külmast ja talvest välja tuua ja korraks viia noh , küll samasugusesse külma , aga ikka hoopis teistesse tingimustesse ja väga tugeva vastase vastu ? Ma arvan küll , et tegelikult see rutiinist väljatoomine noh , peabki olema , et oleneb kuidas ja kellega ja ma arvan , see OIK-ga mäng kahe niisuguse ütleme siis meie rivaali vahel , kes võitlevad ikkagi medalite pärast , et viia nagu võistkond välja teise keskkonda , lasta nagu neil natukene puhata sellest Eesti meistrivõistlustest ja viia mõtted mujale , et ma arvan , et see oli õige otsus ja me saime sellega ka hakkama tegelikult , et Soomes , et me tegime hea mängu ja sealt alati iga mäng või kas sul on meistrivõistluste mäng või sõprusmäng , et igast mängust tuleb alati nagu võtta maksimum ja sealt jällegi edasi teha järgmine samm . Sander Post jäi koju , kuidas tema võimalused laupäeval mängida ? Väga head on , et Sanderil korraks siin oli väike valu nagu sääres , aga pigem me ei hakanud nagu riskima , et mitte just mängu poole pealt oleks võinud mängida küll , aga just see pikem sõit , et pigem nagu pikal mehel pikk sõit võib-olla ei mõju hästi , et las ta nagu kosub siin ja tegi oma tööd siin , nii et Sander on valmis mängimaks nädala lõpus